Kan tibo TTL, nak? Buliah kawan ang tibo. Tu nyo. Nyo baduo urang. Iyo. Wah. Eh, jauah kamera, Bang. Iyo. Kan Tarzan. Eh, dah turun. Lebih dah orang awak kecil ni. Cik, piti sini itu, Bang. Yang apo beko, kami kan kuting. Bintang Maja. Eh, Maja tu jatuh di Hei. Kenik, wah. Kenik ni memang mantap lari, ah. Eh, nak kata tu, ah, ya, itu ni. Kenik. Ah. Ah. Kau pegang je jawi deh. Pan. Hah? Tahanan jawi. Eh, tahan lah ni. Kalau mak itu tumbuh lah, ya. Bahayo, kalau lari nan kurang. Jadi, ya. Iyo. Ka bawah je ketik, ka bawah je ketik. Ada yang tengah aja ka bawah. Yang pulang. Dia kan sayang dak? Turunan, turunan. Apa aja ya yang, apa? Bilang aja. Mah. Lai. Weh, iya. Eh, tu kan, tahu badong tu dia. Aia kena. Pengontor tu, ai, ndak. Lagi.